Łe dobrým łermyzde i lechim arimanie. Łed zindzeni remysa z paną Józwą i głydce łe historii kasiebów minęło cile dni. Knypwcyk mesly łetim, ciegłe są dowiedzył. I baromu belo żul wieldzi łejczyznę, jak stała są tere takie myły. Miłnydzy ja, że człowiek, co leży w stryżkłewej izbie, pływie mły, jeż wiele łe innych ważnych sprawach. I nie mógł są dożdać, jaś znęły głe łyzdrzy. Bel ciekawi, ciegłe są dozny tym raza. Ciedek łereśce, pyn Józwa deł znać, że chce są widzieć z remłysa, bełju baro chłeri, leżył blady na swoim łyżku i smutno zdrzył na swojej głęgłesce. Widzisz, Knypie, Jubę chcę tobie łyby wiedzieć, jak nie widz łedzeja kaszebów, ale nie mamy ju na to dość czasu i młece. Pływim tobie leno jedną bajkę. Bejka? Przerwył mu remłys. Kłeje, nie jem ju, mę dziecka. Bejci nie są leno dla dzieci. Pomagają też starszym zapamiętać wyżni prawdę. Tej rydwa spłysłychum, rzekł Knyp, a chłeri zaczął prawić. Wiele narodów na swej wyżni mule gadają, że są dla nich święci. Dla kaszebów jednym z takich wyżnych placów jest święty góra Rewku, jako je midzę Słupską, a Kłeszalena dość krótkie łyża. Jednego razu na tej górze ześle są biły dech. Wyrmłyst, którym w jedno chce nama pomagać i czerni dech Ariman, co nama szkłedzi. małe nim gydłe smątk. Płewiedzył remłys. Jo, to je ten istny, Łed rzekł pun Józwa. Słuchaj dali. Dobry dech łermyst przezdrzył są z górę na całe kasiebę i zrobiło mu są żul. Widział, że mieszkańcy tego kraju żyją w bidze i nie pamiętają o swojej wielgłesce. Łebiecył tej ima, że zesle na tą ziemię prawdziwych bohaterów. Ja ci łebłydzą kasiebów i płemłego mima dobec z niedrechama. Ale be to bela belny sprawa. Przerwał mój Knyp. Myś prawdę, ale Ariman nie chciał na to pozwalać i powiedział: nigdy kasiebę nie będą znyły wilgi. Im dał tego pilował. Jak leno spróbują całą drodzec, to wesłą do nich cezji wojska, a jak to nie sygnie, to płygły za sobą mieszkańców całej kasiepści ziemi. Miast są bronić i myśleć o swojej ojczyźnie, będą się sztyrdować ze sobą i bić. A co na to Wermust? Nim k nama pomóc? Mógł i to zrobił. Wziął w rękę pichiaci łysty po kasiepskich herojach i siwył go z góry po całej naj ziemi. Ćwiczył się ten pich jak myły gwizdę i spydył na dół jak skry. A gdy taką myły skrą zlecała na ziemię, tam zery wybuchnął łydzin. To ci bohaterowie rozplele wsiadkłe w kulce. Jo, kłeźdi, kto je taką skrą łermyzda? My w sercu prawdziwie łydzin, tak baro kłechek a siebie, że jak łynich łeby wiedył innym, to ledze w
kół też zaczynają je kłechać i pomagają wretanim na jej ojczyźnie. I Ahriman nigdy nie ma radę. Smautk nigdy nie ły przestynie, samą biut kłewac z kasiebę ma. Jak łyzdrzy, że dobry wyrmyst rozpylił ze swej łydzin, to zary wyrywy pióra sów i sępów, żeby strzeceć je na dół i zgasać te święty płemy. Tak było dywno temu. Łypczas zindzeny na głezie rewku i takie do dziś. Remłys słychył i zdywało mu się, że jego serce w tej chwili też są płyli. Chcą krzykać na cały głos, że kasiebę żyją, że nigdy nie zginą i że Smautk ani nikt inszy nie dojima radę. Wiedzą ju, że łedy swoje dzieci za to, żeby jego ojczyzna była wielgła, żeby kasiebie nie zabele we swojej historii i żeby w jedno gydle ze sobą fue kasiebskie. A pan Józwa, jakby wiedział, co się teraz dzieje w sercu Remłysa, zapytał go łymancionym, ale szczęśliwym głosa. Zrozumiał tą byka knypie? A Remłys łydrzekł raciasto, jakby prawie dywał wyżną przesągę. Jo, banda skrą wermuzdową. Banda próbował rozpylać serca kasiebów. Tej musisz wystawić to pustkowi. Lidzkiej przez cały kasiebę i wszystkim zadywej taci pytania. Chcesz wybawić zapadli zynk? Chcesz przenieść królewinkę przez głęboką łedę? To są pytania. Ja ci mam ciety łed królewinci. Przerwał mu Remłys. Je też je łedniczu. Rzekł pan Józwa. Me megle płeprywdze zunc to peśni dziewczą na rance i je nieść przez zika. Insi lecę młygą płemec królewince inaczej. Łeździ, kto gydy płe kasiewskłe, ich to pamiąti łe historii na jej zemi, je wybywcą zapadłigłe, zymkłe, je kasiewskim herojom. I wermuzdową skrą. To dył cechły Remłys. A pan Józef dył mu znak, żeby wyszedł z izby. A sum łymączony, sam kłecze i cążkłe dych.